Nilikuwa nazania watu wameenda nyumbani. Abantu baracakeneye igitaramo yenu. Watu wanahitaji. Murebe ukuntu apostle aduheza igitaramo. Angalia vile sasa tutaenda ku. Sema haleluya. Haleluya. Semeni haleluya. Haleluya. Dusirimbe kandi kubera ko espace ari ntoyi. Kwa sababu aba bantu nyine baje hano bama baguma hano. Abandi nyine babyinire mu ntebe. Wengine wachezee. Murashaka ko dukandagirana dutahane imvune. Tuinyane hapa. Siko kwiza. Sawa. Sawa. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Ai kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana mama yake Hana we. Kuitwa kwa Samueli mwana wa Elukana kulitokana na mama yake Hana. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe. Haleluya. Ai mama Hana alipanda Shilo ili aombe Mungu ampe mtoto. Mama Hana alipanda Shilo ili aombe.
abayumbe. Asante kwa sababu ya mkutano. Tuwe gusengera ndagira ngo mbabwira mwe. Nataka kuwaambia. Ndababwira mwe dusengera. Nawaambia mahali tutaombe. Abayumbe dukurikirana ibintu. Waombezi tufuatilie. Ye kubayeza inzira muha. Nataka kuwapatia mwelekeo. Bayeza inzira mwinjiramo. Niwapatie mwelekeo. Maze tubashe gutunganya abantu. Alafu tuweze kutengeneza nafasi hii. Abayumbe n'abinginzi n'abantu babwira Imana itorero rya. Waombezi ni intercessors wanaambia Mungu kuhusu kanisa lake. Dushinzwe cyane amatorero kubwira Imana ingorane z'amatorero, ingorane z'imitima. Tunajukumu la kumwambia itorero saya mabati gusa. Kanisa sio itorero ni mitima y'abantu banamutse bavuye kuma. Kanisa ni mioyo ya watu. Sema amen. Amen. Turasengera kumenya Imana. Tutaomba ili tuweze kumjua Mungu. Abantu bamenye Imana basobanukiwe. Watu wamuelewe Mungu. Bahabwe ishurirwa ryiza. Wapatiwe ufunuo halisi. Sema amen. Amen. Vuga ngo amen. Amen. Twimire ubwenge bw'isi kutwinjiramo. Tuweze kuzuia hekima ya ulimwengu. Nico gituma birata ngo barakomeye. Ndio maana wanajisifu kuwa ni wenye nguvu. Ariko umwuka wera w'Imana. Wow, yes. Yes. Yes, mwana w'Imana. Nakuamini Yesu. Nakuamini Bwana. Yesu. Mwana w'Imana ihoraho. Yesu, tugire neza ma. Yesu mwana w'Imana. Kora mwami kora.
ntitwibagirwe ibyo turimo dusengera. Ego. Usisahau mahitaji ambayo tunaombea. Igize icyifuzo cyawe hino. Karibisha hitaji lako. Ikidendezi kihindurije. Kwa sababu Imirimo y'Imana kirakora. Mungu anafanya. Yesu karakora. Yesu anatenda kazi. Sema amen. Amen. Yesu anakora. Yesu anafanya. Karakora. Yesu anafanya kazi. Tugiye gutera za haleluya 7. Tunataka kushauti haleluya 7. Abantu bari hano mutuze dushorerane. Tujanega turasa twese turi. Sema amen. Amen. Tugiye gutera za haleluya 7. Tunataka kushauti haleluya 7. Turacyari benshi mu buryo hano hataboneka inzira. Bado tuko wengi kwa vile hatuwezi pata nafasi. Yoboneka. Abashemase muturebere. Mudushakira inzira hano. Tutengeneze yeni njia hapo tafadhali. Hanyuma mudutegurire yindi bakubanukiramo. Alafu mtengeneze njia nyingine tu hapa. Giye gusubira. Tunataka kuendelea. Vuga ngo amen. Amen. Subira ngo amen. Hallelujah. Subira ngo amen. Hallelujah. Mu gitondo Imana yatubwiye. Asubuhi Mungu ametuambia. Abantu batuze nyabo. Mutuze tafadhali. Witonde tujane. Mukore gahunda bucece. Sawa. Mu gitondo Imana yatubwiye. Asubuhi Mungu ametuambia. Yatubwiye ngo n'umuntu uri mu buzima bwota, ubuzima butwika. Mtu ambaye ako katika maisha ya kuchoma. Ubuzima butwika, ubuzima bwa maisha ya shida, ya tabu. Ngo Imana Mungu Yesu Kristo agakiza afite okovu aliona. Ngo nako kuzimya uwo muriro. Ni wa kuzima moto huo. Nako kuzimya uwo muriro. Ni wa kuzima moto huo. Sadraka na Meshaki na Abednego. Sadraka na Meshaki na Abednego. Baba chanira umuriro. Walipo wakishia moto. Yesu Kristo yaumanutemo. Yesu alishuka katika moto huo. Wamara umuriro ndi waruhubatwika. Basi moto hujawachoma hata kidogo. Habe no kunuka kwa. Hata harufu ya moto. Ko turasengera ya mahitaji. Tunaombea mahitaji haya. Kugira ngo abantu bari mu buzima bwotsa. Ili watu waliokuwa katika shida. Abantu bari babayeho byaranze. Waliokuwa katika shida kabisa. Yesu ari hano kubgawe wakire. Yesu yuko hapa kwa sababu yako. Ari hano kugira ngo azimye ibyo byose. Hapa ili aweze kufungua mambo haya. Haleluya. Amen. None ngiye gutera za haleluya 7. Nataka kushauti haleluya 7. Zo za haleluya 7. Haleluya hizo 7. Sigiye kuduhesha ikindi kintu turi gukora Imana yatubwiye. Zitatupatia kazi nyingine ya kufanya ambayo Mungu amesema. Munzu y'Imana ni mu mahoro. Nyumbani mwa Bwana kuna amani. Ikintu tubangamiye gusa ni Satani. Kile ambacho sisi ni kinyume nacho ni ibilisi. Abadayimoni ni mapepo. Imyuka mibi ni roho mbaya. Izo nivyo tugendereye. Njia imepatikana wanasema. Yes. Ngiye gutera izo za haleluya. Nataka kushauti haleluya. Amara uriya wachaze kudusubira mu. Alafu ataendelea hivyo. Abashamburizi turi mu gitaramo cy'abayumbi. Hii ni ibada ya waombezi. Iyo mbano ni y'Imana mushamburiye. Karama hiyo ni ya Mungu muweze kushambulia. Abahanuzi muhanure. Manabii mutabirie. Gusa ila Timote ubuhanuzi bw'Imana bubamwo kuvuga no kutavuga. Unabii wa Mungu ni kuzungumza na kutokuzungumza. Kugira ngo aba mahoro kandi ndaguteranya. Ili amani idumu. Ariko abahano ni sawa. Lakini waombezi wa hapo wako sawa. Awe ndumva ngo babwiye umuntu ngo nyirabukwe niwe wa umuro. Sijawahi sikia wakisema na nyirabukwe. Wameambia mkazamwana ya kwamba mama mkwe ana. Ariko ba nyirabukwe bazaroga bakaza. Lakini abakazana bakaroga ba nyirabukwe. Wakazamwana pia wanaroga wa mama mkwe. Nuko bakarogana ariko lakini ayo makese ndayo kandi ndayazaba. Lakini hakuna kesi hizo hapa na hazitafanyika. Kuko icho tugendereye si nyirabukwe. Kwa sababu tunachotaka si mama mkwe yake. Tugendereye Satani yacumbikiye. Bali ni ibilisi ambaye amepatia. Kandi kubwimbaraga z'umwuka wera turamushikiye. Sababu ya Roho Mtakatifu nguvu. Sema amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Sawa. Abonetse wundi nyakire. Ndatera 4. Atashauti 4. Wowe ndatera 3. Mwingine atashauti 3. Muzamuri biganza. Haleluya! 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 Haleluya!
Mani bamugisha. Mungu awabariki. Tugiye kugera ku kindi kimwe cha shani tukiride. Tunataka kufika mahali. Subizamo. Zibuka. Zira. Muchamukane hino hino. Yes. Mana uri mana. Mana wabanye n'intwari zo kuze. Mana wabanye n'abayumbe bandi. Yesu Kristo we. Yesu mara w'imirimo mibi ya Satani. Mu mitima no mu mibiri. Mukizwa neza kumva Imana neza.
benza mvuga tugiye gusubiramo zareka ya gahunda ni mumara muwoberane gira mugende vuba muzogaruke gira mugenzi wango genda vuba uzogaruke dukore gahunda rero dukore gahunda muranyemereye dukore gahunda muranyemereye dukore gahunda sawa siari nimugaruke mwene data jahari ninde wundi uja muri uriya muryango wundi uriya wamuhagararamo hagati nawe uhagarara aho hagati sibo mana kubise ninde wundi uhagarara kuri ino nkingi ayegamire abantu bafite kamera uyu wowe utubise gato nono yegamira iyo nkingi uyegekeho ije hagati y'ibitugu ije hagati y'ibitugu haleluya ibitugu byombi numara urarame urabona umusarabura sawa mwe mikrofone hanyuma barahana imyanya ni haleluya imwe gusa ni mu izina ry'Imana data iry'umwana iry'umwuka niyamara kuba iryo tangazo abizeye ko Kenya ayiboneramo umugisha n'amarembo ye afunguka ahita gumbira uwabo bahuza ingoro bahuza igituza mwegerane hanyuma tube turashoje turaza gusenga dusoza batusi mutegere rero tegere mwakire processes irasengewe kweli irasengewe kasi bonfisi tumbore tuzamura icyubahiro cy'Imana haleluya Teta tikasika sopera Aglome de gazari dairasa Netaibo de gariase haleluya Jamone barias Netetai de Juruwe. gazari Aila de gario toketa Asomari Kili mwanda ya gozai jira labi Asometikis kora ibitangaza mana we Come garia de drop gazari parier Amen je vais Amen Juruwe
duheze data icyubahiro duheze data icyubahiro muzamure icyubahiro gongere kandi mwana we gongere zamure asifiwe imana mukozi icyubahiro atukuzwe Bwana Yesu. haleluya Yesu haleluya Hallelujah. Melari deve. Jibre deve. Hallelujah. tuzamure imana icyubahiro tuzamure imana icyubahiro Amen. Mani guha umugisha mama. arakoze cyane Mani guha. uku ni ukwakira akazi Yego. ibyo turabishoje tugiye mu gisirimba gitoya iminota 10 tugiye kugusenga udusigisigi mufata udusigisigi Fata inguzi. twarangije ama etaje nari nababwiye udusigisigi utuntu n'utundi murare salama usuzume n'ibindi ngiye abasenzi ababigira amaso musuzume ko ibintu byashitse neza icyo tutakoze neza tukirekebishe ubona kitashitse neza ukirekebishe muri iyi nanga y'ubunyine kanya gatoya yeme mwakira imana mu izina rya Amen. gitangaza cy'imana cyane sawa Mana we. Mwumve Yesu. Tegerima. Tegerima. tugukuriye ubwatsi imana we Mana we. beri epesa Tegera Yesu. turashoje Tegerima. laose mari mariki Uruwe. Melari desalade. beri sekeri de la Mana we. Oferiye. Tege. amina Mwumve Yesu. Mana we. Ego Yesu tugane n'abantu bawe
Yego mana we. Para Yesu. Inya. Naho. Minisa di fatti per parlare di tutto le cose.